Журналист Политковская Анна ер хьокъехь толлучу гӀуллакхехула леван мегаш ву нохчийн политик Закаев Ахьмад. Цунах лаьцна хаам бина Политковская доьзалан адвокато Ставицкая Аннас. Цо дийцарехь, стохка гурахь Лондонехь Закаевс хаийтина, ша хӀунда вацара Политковская е еза аьлла хеташ. Цуьнан тоьшаллаш дӀаделла адвокаташа талламан комитетан белхахошка. Ставицкаяс бинчу хаамца, талламан комитет официалан кепара реза хилла Закаев Британехь леван. И процедура маца хир ю цкъачунна хууш дац. Закаев Ахьмад Британехь вехаш ву 2003-чу шарахь шена политикан тховкӀело елчхьана дуьйна. Хьалхо Политковская юьйш дакъалацарна чувоьллина волчу милцо хиллачу Павлюченков Дмитрис тоьшалла динера, Закаев Ахьмад, бизнесхо Березовский Борис вара и зулам дан кост делларг аьлла. Нохчийчохь адамийн бакъонаш йохор толлуш хиларца йовзуш йолу «Новая газетан» журналист Политковская Анна йийра Москвахь 2006-чу шарахь гӀадужу баттахь. Журналист е аьлла кост динарг къастийна вац. Царнаев ЖовхӀар санна зуламаш динчу нехан бакъо хила еза Америкехь харжамашкахь кхаж таса аьлла дӀахьедар дина Демократийн партин цӀарах президентан харжамашкахь дакъалаца лаам болчу Вермонт штатерчу сенаторо Сандерс Бернис. Чубоьхкинчу наха харжамашкахь кхаж тасарх лаьцначу хаттарехула шена хетарг алар дийхира Сандерсе Бостонерчу марафонехь террор тӀелатар дарна вен кхел кхайкхийна, карарчу хенахь луьрачу хьелашкахь набахтехь латто Царнаев ЖовхӀар масална а валош. Шен жоьпехь сенаторо билгалдаьккхира, зуламхошна таӀзар дан деза цара зуламаш дарна, амма кхаж таса йолу бакъо дӀаяккха йиш йоцуш ю Американ демократехь аьлла. ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалхой маьтталоам Къилбаседа ХӀирийчоьнна дӀабала дагахь бац хаам бо «Обзор» хаамийн гӀирсо. И лам бу ГӀалгӀайчоьнан Пригородный кӀоштан дозанца. Цуьнан сурт ду ГӀалгӀайчоьнан, ткъа иштта Буро-гӀалан гербашна тӀехь. ГӀалгӀайчоьнан бахаман, латташна тергоярехула министраллан векало Плиев Мусас дӀахьедар дарца, маьтталоам Къилбаседа ХӀирийчоьнна дӀабала мегаш бу бохург эладита ду. И лам «Кап Доломит» компанин территори тӀехь бу, цу декъана тӀехь доза къасторехь хийцамаш бар шайн планашкахь дац аьлла цо. 3000 метр лекха болу маьтталоам беза лоруш бу гӀалгӀаша. Цуьнан бухьа тӀехь ю Меццела олу Деланийн динехь гӀуллакх деш лелийна йолу шира гӀишло.